Šta to radiš, sine? Sanjam, majko, kako pjevam, a ti me pitaš u mome snu šta to činiš, sinko. A o čemu u snu pjevaš, sine? Pjevam, majko, kako sam imao kuću, a sad nemam kuće. O tome pjevam, majko. Kako sam, majko, imao glas i jezik svoj imao, a sad ni glasa ni jezika nema. Glasom koga nemam, u jeziku koga nemam, o kući koju nemam, ja pjevam pjesmu, majko.